Madalla, assalamu alaikum. Télévision Laabaari Gomdo kay, iri ga araŋ saabu, iri ga araŋ fay baani, lakkal da suuro kaŋ araŋ go daŋ ga iri gomdo. Wa kubayni araŋ wane sijiro ne kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Rythme du Niger sijiri no kaŋ ga ka hari kaŋ ga ti iri Niger dooni kay ma ga, zama iri naamu ga ti iri naamu, boro fo naamu a si hin ga ti iri se naamu, wo kaŋ ma ga sijiro ne iri ga kande araŋ se alarba kulu. Za guuru 4 da minti 30 kala a ma koy guuru 5 da minti 30. Yaadin mo no araŋ koy day ga di, hunkuna iri na latti sambu, lokaco no iri koy ga barmay, nangu kaŋ iri ma koy, iri ma du ga konda araŋ se sijiri wane, mate kaŋ a hima nda. Iri fonda goy da saabu iri go ga tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo. A day ti iri se doonay mo, han kulu koy furo sijiri wane ra, iri ma ŋwaaray alfan jama bukey kaŋ no iri ga ni, Irkoy a ma i suuji, a ma i yaafa, a ma téléphone na kaŋ dogandi i se. Iri wo kaŋ cindi a ma iri no dooni hanno, da soola hanno kaŋ koy ga i gar. Irkoy nga no ga ŋwaara ma cafa wo-din ga kaaji, Irkoy ma samte dake beene zaari, a ma dake beene ciini. Araŋ wane sijiro ne kaŋ se i ga ne Rythme du Niger, hunkuna day borey kaŋ go ga ka ga tunandi araŋ do, no-din haray régie wo do, iri gonda Shaibu Haruna, iri directeur de programme, nga se no i ga ne Mumuni Ilyasu, montage wo do, bora kaŋ go ga ta sijiro wane, araŋ ma di hari kaŋ ga te araŋ wane YouTube wo boŋ, nga se no i ga ne Almustafa Amadu. Caméra do mo haray, iri gonda Ibrahim Ibe le caméraman, da Neo Salem Fora, Statistica Setari, araŋ waati kulu cara, araŋ dumi cara, ay se no i ga ne Hassan SOS, iri no go ga ka sijiro wane ton kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Sanga mate kaŋ araŋ koy ga di mo, kaŋ ga ti iri wane page Facebook kay boŋ, araŋ koy ga di kaŋ iri ne araŋ se iri gonda yaw wane nga ti Omar Orkosen. Amma me cino ra iri wane yaw wane day, a mana to kwaara, da a ka faakaaray bambata a ga koy ga furo iri da game. Wo-din ma ga mo, nangu kaŋ araŋ go ga hangan iri se, araŋ go ga iri gomdo, sijiro wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger, iri ga ka koy ga iri fondo sintina wane gomdo, a mana fun iri se kala no-din, La Catégorie 5 Étoiles Orchestre International, i wane quatrième album bora, Liba Suleiman Yaro, hala iri ga ye ka Neo Salem Fora. Ni Suleiman Abdu gani na zo. Ni Suleiman Abdu gani na zo. Na zo da wata waƙa irin ta zamani, bare na rayuwa ta ba. Mai bayarwa da ya masa alkyauta, mai baka ka gode, ko da jariri, ko mashayin nono. Campiano ya biya ni na gode, bare na rayuwa ta ba. Wata rana wuri suna ni ce waƙa, wata rana wuri arme ni ce waƙa, wata rana ta faɗa ka ni ce aiki. To Alhaji Godal mijin Rakiya na gode, ai Hauwa kurɲe mai gidana. Karbo corano, ai Rabi kurɲe, ce masa na gode, na yaba alheri. Wai DG ya biya ni na gode. Ai DG, DG na Kongo, Kongo mun gode. DG Max Gaigo, ai Jamila kurɲe, Nathalie kurɲe, Amira baba, ce masa na gode, na yaba alheri. Famille ba za ni je da wasa, a gaida Hamma ba. Fati Halidu kurɲe, ai joli garçon sans produit ghanéen, da mazo corano, ce masa na gode, na yaba alheri. Wai lamba ya biya ni na gode. Ai lamba, lamba, lamba sai ta nuna. Ai lamba, lamba a gano ɲam sanamu. Hadizatu kurɲe, Abdulaziz Buka, ai Edmond Buka, Mala Ahmadu Mariga, ai Kailo Buka, ai Sizo Buka, wai Faransa Buka. Ana ce zai sun biya ni na gode, mare na rayuwa ta ba. Mana ga adaran ce zai, wai Asan Bature Suleiman Salatu Rano, Suleiman Salatu Rano, Pharmacie Isigo, ai Muzali Goka, ce masa na gode, na yaba alheri. Illela za ni je da wasa, an gaida an buka. Ina an buka namu, ai dan baba goka, ke tango goka, ce masa na gode, na yaba alheri. Commerçant sun biya ni na gode, mare na rayuwa ta ba. Mana ga commerçant ai kuɗi goka, ai mana ga abu, canji do yaya goka, ai Ramatu kurɲe, a ce masa na gode, na yaba alheri. Rocheto ya biya ni na gode, bare na rayuwa ta ba. Mana ga tawaye bere, aboci na de, na yaba alheri. Wai dusta ya biya ni na gode. Ta ya biya ni Ay ka. Ay ce yaare ɲa gele geze bujen na ce. Ay ce yaare ɲa gele geze bujen na ce. Ay buje, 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 sai yaare ɲa. Ay nono, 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 sai yaare. Wanda bai ce nono ba, baya samun nonon. Shaka wura. Wanda bai ce nono ba, baya samun nonon da za ya sha fura. Na malam, malam kudi ce baiwa. Na malam, malam kudi ce baiwa. Ai masta, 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 shiri ne masta. Ai masta, masta, a gano biya marani. Maman Sani namu. Ai Paris lako, ai Paris lako, lako hoto kataka. Ai Paris malam, ai Paris malam, malam hoto kataka. Ga kurantay n'ay ga bay mace. Ay biiba n'ay ga bay mate. Darajantay n'ay ga bay mace. Hajiya farilla n'ay ga bay mate. Mara sande say n'ay ga bay mace. Ay me haw n'ay ga bay mate. Fidelay n'ay ga bay mace. Ay Elise n'ay ga bay mate. Belle Étoile n'ay ga bay mace. Rashida n'ay ga bay mate. Claire n'ay ga bay mace. Rahina n'ay ga bay mace. Ambiance n'ay ga bay makoy. Way Aisha n'ay ga bay mace. Belle Esther n'ay ga bay makoy. Way Aishatu n'ay ga bay mate. Kusha n'ay ga bay makoy. Ay Halima n'ay ga bay mate. Way Kani n'ay ga bay makoy. Ay Lelu n'ay ga bay mate. Daragili Junior n'ay ga bay makoy. Way Aisha n'ay ga bay mate. Junior Kakuri n'ay ga bay makoy. Ay Nafisa n'ay ga bay mate. Zankay n'ay ga bay mace. Aminata n'ay ga bay mate. Antattay n'ay ga bay mace. Ay Hadiza n'ay ga bay mate. Fada Dinin n'ay ga bay makoy. Wuri Summa n'ay ga bay mate. Bani Bani n'ay ga bay makoy. Madalla, la catégorie 5 étoiles, Orchestre International, i wane fondo se no iri ka koy ga hangan Liba, a si kala i wane quatrième album ra, Souleymane Yaro, a sir se tuguray ra, nga mo no na fondo wane sambu. Borey kulu kaŋ go ga ngey message samba, ay kaŋ ga ti ay wane portable boŋ, ga ngey wane joyeux anniversaire samba ay se, ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga toonandi araŋ do, Ɲamay nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo. Sanga mate kaŋ araŋ ga bay mo, araŋ go ga di kaŋ ga ti publicité, télé boŋ day kaŋ ga ti radio ra. Hunkuna, noodin Complexe Tafadek, nangu kaŋ Orchestre International, ay wane 21e anniversaire wo, a ga koy ga te, date tonton à partir de 21 heures, noodin Complexe Tafadek. Iri baakey kulu, laabaari baakey kulu, iri go ga araŋ burɲe, noodin Complexe Tafadek, à partir de 21 heures, furoyaŋo nooro, 1000 francs no. Iri fonda goy saabu, iri go ga toonandi araŋ do, nangu kulu kaŋ mo no araŋ go ga iri gomdo. Yaadin mo no hala iri ga ye kay kaŋ ga ti araŋ wane fooyaŋ fooyaŋey do, za kaŋ araŋ gonda baayaŋ araŋ go ga sijir wane gomdo. Iri ka koy ga iri wane fondo hinkanta gomdo, fondo hinkanta wane a mana fun iri se kala noodin Nana Aloko. Nana Aloko, nga mo a wane premier album bo kaŋ a go ga soola me cino ra day, a go soolayaŋo ra. A ra no iri koy ga di fondo wane, fondo wane mo a mana te kala iri wane wayɲaŋey kaŋ ga ngey gundey sambu handu yagga banda, da i hay i ma koy i ma izey si furo hay kaŋ ga ti fisey boŋ, wala i m'i furo hay kaŋ ga ti salangey boŋ. Wo-din hari no kaŋ iri koy ga di, a mana te. Wo-din ma ga no Nana Aloko a goro a laasaabu, a ne mate kaŋ no nga te ga wayboro wane yaŋ yaamar, wo-din ga ti kaŋ a du fonda kaŋ a ne nga ma dooni wane te, hambagar da a na dooni wane te day, a ga du ga iri wane wayɲaŋey wo kaŋ go ga te wane yaŋ te, a ga du g'i yeeti i lakkaley ga, a ga du g'i yaamar. Iri ma koy ga gomdo Nana Aloko wayɲaŋey hala iri ga ye ga kande Usalim fo ra. Wa ma iri ɲa-izey wa han. Adduɲɲa k'iri ka, iri ka yawtaray no. Wa ma iri ɲa-izey wa han. Adduɲɲa k'iri ka, iri ka yawtaray no. Boro kaŋ na taali te, ya no Irkoy ni bana nd'a. hay, i mana ni wi. I na ni hay, i mana ni furu, mate ni ga te ga hay? Way ka ni izo daŋ salanga ra. Mate ni ga te ga hay, ga koy ga ni izo furu taasi ra? Mate ni ga te ga hay, ga koy ga ni izo furu moota ra? Boro kulu kaŋ na ize hay ka wi, ma bay taali no ni te. Zama suba da kookiya tun, ni si bay gomni kaŋ ga ni bana nd'a. Wa ma, ifin izey wa hangan. Anduɲɲa ga iri ka, iri ka yawtaray no. Boroyaŋ du hayyaŋ, i na izey koota ga wi. Boroyaŋ go hayyaŋ ceeci, anduɲɲa i mana du a. Kaŋ ize ga ka, boroyaŋ go ga ize day. Kaŋ ize ga ka, boroyaŋ g'i si waani biiri, zama se i sinda hayyaŋ. Gouvernement sauve-nous, droits de l'homme sauve-nous, UNICEF sauve-nous contre les avortements. La femme, la mère de l'humanité et de l'espoir. Évitons les avortements, les mariages précoces pour notre santé. Wa ma, iri ɲa-izey wa hangan. Anduɲɲa ga iri ka, iri ka yawtaray no. Wa ma, iri ɲa-izey wa hangan. Anduɲɲa ga iri ka, iri ka yawtaray no. Gouvernement sauve-nous, droits de l'homme sauve-nous, UNICEF sauve-nous. Madalla, Irkoy nga no iri go ga ŋwaaray, zanka wane yaŋ day kaŋ ga ti wayboro wane yaŋ, a m'i gaakasinay. Ay ga tamma iri wane way ɲaŋey, fondo wane a koy ga furo hay kaŋ ga ti araŋ wane hangey ra. Fondo wane day kaŋ bisa, ay na bisandi hay kulu kaŋ ga ti Niger diaspora kaŋ ay me cino ra sijir wane i go ga gomdo, ay fonda goy saabuyaŋ, ay go ga tunandi i do. A tuutu se ni me ya-cine, kala no-din ay nda ne Deli ay mana dira yaŋ ga din wane kurɲe, Bubakar Tankari, ay fonda goy saabuyaŋ ay go ga tunandi nin da ni wane izey do, Yanis da Ayman, ne kaŋ nangu kaŋ araŋ go ne kala no-din ay nda ne Deli ay fonda goy saabuyaŋ ay go ga tunandi araŋ do fondo wo day kaŋ bisa, ay na bisandi araŋ se. Ay mana dira yaŋ Hassan Ali Adamu, nga nda nga wane taway kasina, Hussein Ali Adamu, ne kala no-din Maroc, ngey mo fondo wane day, ay na bisandi i se. Adiza Mayaci, ne kala no-din Belgique, Jori ɲa, Malika ɲa, ne kala no-din Belgique, fondo wane day, ay na bisandi a se, ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga tunandi ni do. Ay mana dira yaŋ Nafisa Paris, Madame Hamma, ne kala no-din Belgique, nga mo hala ka sohõ fondo wane day, ay na samba a se nga nda nga wane izo, Yanis, ay go ga samba araŋ se, ay mana dira yaŋ araŋ ga. Marie Barthé, ne kala no-din France, Ramatu Barthé day, iri wane journaliste no, nga mo a wane beero no kaŋ go no-din haray Paris, ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga tunandi a do. Ay mana dira yaŋ ni ga, ne kaŋ nangu kaŋ go ni se ni ga ne, Alassane ne kala no-din Algérie, ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga tunandi araŋ do. Hay kulu kaŋ ga ti Niger diaspora kaŋ go ga iri gomdo, ngey mo ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga tunandi i do. Zama boro yaŋ no kaŋ ngey wo, za dimanche passé, i go ga ngey joyeux anniversaire samba ay se kala ga ka hunkuna, ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga tunandi araŋ do. Yaadin mo no, hala iri ga ye ka kaŋ ga ti Nigérieney, iri wane Niger laabo, borey kaŋ go ga iri gomdo, Iri ma ka koy ga fondo wane gomdo, fondo wane mo, a mana fun iri se kala dooniko wane do, Hadiza Mangu, a si iri se tuguray ra, Hadiza Mangu dooniko mo no, wayboro no kaŋ go ga tangamay kaŋ ga ti iri Nizer doono ma ga. Wo-din ma ga, a di kaŋ iri Nizer laabo, lakkal kanay laabu no. Iri Nizer laabo, a mana doonu kusuma nda hari kaŋ ga ti wangu, nda hari kaŋ ga hima nd'a. Wo-din ma ga no Hadiza Mangu, a koy, a furo studio, a na fondo fo ka kaŋ se i ga ne Niger pays de la paix. Ay ga ba iri ma koy iri ma fondo wane hangan, hala iri ga ye ga ka hari kaŋ ga ti araŋ wane fooyaŋ fooyaŋey do. Da ni soola, Shaibu Haruna. Sarki, sarkin sarauta, wallahi ku daina wannan. Allah yana Barki Ubangiji. Sosawa nda Acca Difa, da Dukko ina a Niger. Allah muke ta roƙo, ya kare ku da ki ƴan uwa, ya kare ku da ki ƴan uwa, ya kare ku da ki ƴan uwa. Hadiza Mangu, Niger, pays de la paix. A wane fondo se no iri ka koy ga hangan, yaadin no. Niger wo kay, lakkal kanay laabu no, iri ma si te mo hari kaŋ ga naŋ lakkal tunay a ma bare kaŋ ga ti iri Niger laabo ra, iri ma kambe daŋ care kambe ra, iri ma iri laabo cina, zama boro fo wo kay, a si hin ka ga cina iri nango ra. Ay fonda goy da saabu yaŋ, ay go ga toonandi araŋ do nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo. Ay ga tammahã mo araŋ go ga araŋ wane fooyaŋey batu kaŋ ga ti dédicace do. Hala iri ga kay kaŋ ga ti dédicace wane do, iri wo kay koy no-din haray kwaara taji, iri ma koy ga di L'Enfant Terrible no-din haray kwaara taji, Testo Yaaro, alfagayze. Otiya alfagayze no. Otiya alfagayze no, Musa. Adama dommo doonay diya. Domma Adama. Damana n'ay ga bay mu goya. Umaru do da sanda go. Taso yaaro, a go ay se ni doonay. Ay se ni doonay. Wallahi mana ga n'ay ga bay miya. Soojey n'ay ga bay mana. Sharjan Murtala n'ay ga bay mana. Mai dukiya mai na gaba. Sharjan Bube, akwai sirri doonay. Bube, ay sirri doonay. Wallahi tayeerey n'ay ga bay mana. Zabu n'ay ga bay mana. Zabu mana ga n'ay ga bay miya. Shek n'ay ga bay mana. Shek tayeerey baaba n'ay ga ce Shek. Zabu mai na gaba. Wallahi mana ga n'ay ga bay miya. Aro banda n'ay ga bay mu koya. Hassan commerçant, Ali Sina no Hassan. A darja ga wa n'ay ga ye. A darja Fesala na musina no a darja. A darja n'ay ga bay mana. Kociya alfagayze no. Animateurey n'ay ga bay mi ce. Dumasta mai na gaba. Dumasta mai ɲa di no. Fani n'ay ga bay ma. Fani Flex, Shamila na gaba. Shamila kurɲi n'ay ga ma. Wallahi mana ga n'ay ga bay ma. Man n'ay ga bay ma koya. Wallahi Moktar n'ay ga bay ma. Afisu Maiga n'ay ga. Afisu Maiga, a go ay se ni doonay. Afisu. Ay se ni doonay. Wallahi mana ga n'ay ga bay miya. Wallahi duniya n'ay ga bay mu koya. Limcako n'ay ga bay miya. Niger 24 n'ay ga bay mu koya. Laba n'ay ga bay maya. Laba n'ay ga bay mu ce. Shi kan tagin mu n'ay ga maya. Wallahi ila a go ay se ni doonay. Ila. Ay se ni doonay. Ila duki n'ay ga bay miya. Duki. Duki n'ay ga bay mu koya. Wallahi dupi don mana gaba. Dupi. Dupi don mana gaba. Kai na fada n'ay ga bay mu ce. Petiroi n'ay ga. Wallahi Cisco ma n'ay ga. Bakandara hina na gaba. Bakandara hina ɲa di. Muhammadu mai na gaba. Muhammadu mai na gaba. Muhammadu. Sara no bi na gaba. Sara jadi no ay ga ce. Sara no bina ga ba. Yawu Saaga, Saaga no ay ga koy. Yawu Saaga no ay ga ye. Wallahi Basho, a goy si dirɲa doonay. Top Class. Ay si dirɲa doonay. Ita soyaro, a goy si dirɲa doonay. Basho. Ay si dirɲa doonay. David Saaga Lanco Sina no. Lanco Latifa beera no. Wallahi Lanco a goy si dirɲa doonay. Ay si dirɲa doonay. Wallahi Sharja Buuba no ay ga hã. Marbay Buna ga ba. Marbay Buna ga ba. Kotunu no ay ga ba ay ma koy. Faada Kotunu no ay ga ba ay ma ye. Kasum no ay ga ba ay ma haya. Wallahi Kasum, anti no ay ga haya. Azizi Mayna ga ba. Azizi Stock no ay ga ba ay ma haya. Amadu Mayna ga ba. Pele Kotunu no ay ga ba ay ma ye Pele. Nasara no ay ga ba ay ma haya. Kociya alfaga ize no, Ali Rivage. Ali Rivage Mayna ga ba Ali. Seko no ay ga ba ay ma haya. Madalla, iri fondo goy da saabuyaŋ, iri go ga toonandi araŋ do. Lampo Star, Testo Yaaro, a wane fondo se no iri ka koy ga hangan alfaga ize. Iri fondo goy da saabuyaŋ, iri go ga toonandi fondo wo day kaŋ bisa, ay na samba hay kulu kaŋ ga ti famille Seni Mayaci. Za day ze boŋ kala a ma koy kwaara taji, ay fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi do fondo wane day na samba i se, ay mana di Hajiya Fatima Nani ne ka no-din day ze boŋ. A di Seni Mayaci la force tranquille ne ka no-din day ze boŋ, nga mo ay fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi a do, ay mana di Ramla ɲa Zainab Seni Mayaci ne kaŋ na ka go, ay fondo goy da saabuyaŋ, ay go ga toonandi a do. Yaadin mo no ay mana di Hajiya Hawa ne ka no-din kwaara taji, Madame Seni Mayaci, ay fondo goy saabuyaŋ go ga toonandi ni do ne ka no-din gendarmerie kwaara taji, Madame Abdurrahman Jallo Salamat Seni Mayaci ne kala neewo, Yantala nga mo alkasuwar fondo goy da saabuyaŋ iri go ga toonandi a do. Hay kulu kaŋ ga ti SOS Village d'Enfants, za i wane ɲaŋey, i wane personnel no ya kala a ma koy kaŋ ga ti zankey do, ay fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi i do. Ay mana di ay wane ɲa no, Mariama Alfari ne ka no-din na Bobiel kala a ma koy Plaque Sunna kala a ma koy SOS Village d'Enfants. Ay fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi a do. Ay mana di ay ɲa ne kaŋ neewo Yantala hari Kazama, Saida ɲa, Halima ɲa ne kaŋ neewo Yantala hari Kazama, ay fondo goy da saabuyaŋ ay go ga toonandi a do, day kulu kaŋ ga ti araŋ wane almayaalo. Mariama Iro ne ka no-din SOS Village d'Enfants, ay mana di Adamu Bambu, ay si kando ne kaŋ naŋ ka go, Mariam Tonkwano, ay mana di Rakiya Alhasan ne kaŋ naŋ ka i go, iri fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi i do, Labo Biga Jocelyn Adama, ay mana di Hamsatu Manga, Maître Habibu ne ka no-din SOS Village d'Enfants Dar Salam, Mustafa Chauffeur nga nda nga wane wande ne ka no-din Bukoci, nga mo alkason, ay mana di i ga. Ay fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi ni do, Mandanda coiffeur no ne ka no-din Dar Salam Pavé, ay fondo goy da saabuyaŋ go ga toonandi ni do, Oru Multimédia duka kap ay mana di araŋ ga, za Isu Pharmacie kaŋ ga ti araŋ wane jine bora kala a ma koy kaŋ ga ti Oru Multimédia i wane personnel do. Hay kulu kaŋ ga ti faada faada, ngey mo hala ka sohõ ay mana di yaŋ. Faada Zamani, Omar Zamani ne kaŋ go ay mana di Recheto. Faada 20 000, Dada 20 000, Lawali 20 000 ne kaŋ no-din kwaara kaano ay mana di a ga. Faada Pama Pama ne kaŋ nangu kaŋ i go Isa Pama Prezio no, ay fondo goy saabu go ga tunandi. Hay kulu kaŋ ga ti faada Lezankay, faada Kayni boŋ se, faada 10 000 Prezi Bube ne kaŋ nangu kaŋ araŋ go, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi araŋ do. Lolo Couture ne kaŋ ne wo Yantala 12, nga mo ay fondo goy saabu go ga tunandi a do. Ay wane taayero no, a wane wande La Mama da wane izo Raniya, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi a do. Iri ga ye ga kay kaŋ ga ti araŋ wane dédicace do, Faysal ne kaŋ no-din Ardis Record, nga mo ay fondo goy saabu go ga tunandi a do, Metro ra day nga mo sijira wane, a go ga gomdo. Madalla, iri ga ka koy ga iri wane fondo wane kaŋ go ga ka, iri ma ka koy ga gomdo, hala iri ga ye ga kay kaŋ ga ti iri wane fooyaŋ fooyaŋ do, iri ma ye ga kay kaŋ ga ti iri wane sijira ra. Araŋ koy di kaŋ day iri wane yaw wane kaŋ ne iri si hin ga ka, a mana du ga ka, iri wo kay, iri mana du ga bay hala baani no wala manti baani no. Amma wo kay, da tonton iri ga jinde daŋ a ga, iri ma koy ga bay hari kaŋ naŋ a mana du ga ka, iri ma konda iri wane faakaaray da jine. Wo-din ma ga iri yaw wane kaŋ hima ga ka, kaŋ mana du ga ka, iri ga ka koy ga wane clip wane gomdo, nga se no i ga ne Jamila. Hay kulu kaŋ ga ti Commune 5, boro kulu kaŋ ma Jamila fondo wane yaŋ bisandi i se, konda Shaybu Haruna. A go lugud, a go kafar kafar te, ha, kashe, sama. Kashe, kashe. Mu ne haro banda, wallahi mu ne haro banda. Jamila, wayo Jamila, Allah jalaki. Haba Jamila, Allah ya bar duka. sambu da koy da murna yake. Ka sambu da duniya da dinga ce. Ka sambu da koy da murna yake. Ya Allah Ubangiji ya bayan yaka. Gani yau ina ta lalura. Ko Jamilu yo ta bar ni. Hunkuna Jamila no do mooru kare se ganga. Jamila, wayo Jamila, Allah ne bi. Haba Jamila, Allah ya bar ki huta wake. Wai lalle rashi na da ko uba ciwo. Lalle rashi na da ko uba ciwo gare. Ya Allah Ubangiji ya bayar ya ta. Kun ga gani yau ina ta darura. Kun Jamila no dirjai no. Wayo Jamila no do mooru Omar Maiga. Aro banda, wallahi mu ne aro banda, mu ne karaje, wallahi mu ne she. Jamila, Allah dangi. Haba Jamila, Allah ya bar ki huta wake. Ni bay baakasinay ga zamba a si gaanay se. Da alboro no na te a mana boriyandi. Bine baakasinay ga zamba a si gaanay se. Da wayboro no na te a mana boriyandi. Boro kaŋ du nooru kulu ma koy te wande. Amma da ni ga hiiji hiiji hanno, bine sami hiijay jarey ga boro beejandi. Amma day jarey ga boro dugurandi. I ne wayboro hanno kurɲe ya te saaye. Ilaala kurɲe mo ma koy ni suuru. Ba kaŋ hay fo si te da hay fo mana te. Guna hay fo ni ga ti ma hay fo sintin. Guna hay fo ni ga ti ma hay fo amanay. Hay kulu kaŋ boro si to ma sa koy amanay. Boro wande ceeci go si ni cimi ci. Ba kaŋ ni ga koy fara ga ne tangari no. Ni boŋ ni ni yeeji da ma ne fargayze. Da ni ni kwarŋa da ma ne kolonay no. Ni binde ni zanguwa ma ne dala hinza. Ay boro kaŋ si ay ma sa hiijay hã. Hala da ni bay bora si ay sa hiiji. Ni din na hiiji mo ni mana boriyandi. Ni din na hiiji mo ni ma kati taabi. Zambur jiiray ga ba a mana hay boro se. Ni bay mo boro si hiiji kala ni ma hay se. Ay ya da si ay kulu ay si ni hiiji. Kulu zama day boro ga ba i ma ni ize donton. Yaadin mo boro ga ba i ma ni ize hiiji. Kulu wala bine boro izo mo boro fo hiiji. To hala day nooru no go boro no fundi. Ay za do say ya kuce manto buuyaŋ. To hala day nooru no go boro no fundi. Way caana awla baari ya do mooru. To ba da ni sinda wande te day bukka. Kwaara wandiyey ga jingin zuure. To ba da ni sinda farba te day barma. Kulu kwaara alfarey ga jingin ballo. Araŋ bay dooni go ga ba caacayze, yaadin no dooni go ga ba kuuriize. Zama day dooni go ga dooni borey se. Iri dooni mi ga hangan day no. Kuuriize mo a ma ga diyaawi. Nangu kulu ga koy na ga yaŋ tunandi. Guna ay mana ŋwa ka dinya MD naamu. Guna ay mana ŋwa ka dinya Batal naamu. Guna ay mana ŋwa ka dinya banda ma kuube. To zankali ay si gaaji man gaani ni koy. Guna ay mana ŋwa ka dinya Ali Kato. Guna ay mana ŋwa ka dinya Toonare naamu. Hay kulu kaŋ i te ni se ma koy ni suuru. Ba kaŋ suurante no ga hawzan way. Guna boro kaŋ sinda suuru mo ma neera. A ma koy ka za da boro fo baara. Ay da bo, ay da bo, ay da bo, si da bo, dan da bo, ay da bo, ay da bo, si da bo, dan da bo, ay da bo, ay da bo, da bo, dan da bo, da bo, ay da bo, da bo, dan da bo, ay da bo, ay da bo, si da bo, dan da bo, ay da bo, ay da bo, si da bo. Bayo, Mamar, bayo, ay bu, bayo, Mamar, ay Mamar, ay Mamar, ay Mamar, ay Mamar, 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 mas, ay Mamar, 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 Mamar. So Mamar, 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 Mamar. Wayo, bu, wayo, Mamar, wayo, bu. Madalla, Orko 5, Jamila, boro kulu kaŋ ma day Jamila ga tamma day, fondo wane, a kaanu i se kulu kaŋ ga ti commune 5 borey, ngey mo ne kaŋ nangu kaŋ i go fondo wane day, ay na samba i se. Musa Orko 5, nga day ga ti yaw wane kaŋ hunkuna iri hima ga faakaaray, amma araŋ di iri yaw wane day, a mana du ga ka, Irkoy ma te mo baani no. Ay fonda goy da saabay go ga tunandi araŋ do ne kaŋ nangu kaŋ araŋ go ga fondo wane gomdo, araŋ ma si dira yaŋ da tonton, à partir de 21h30, kaŋ ga ti ay wane 21e anniversaire kaŋ Orchestre International i go ga soola araŋ se no-din Complexe Tafa day, furoyaŋo nooro 1000 francs no, iri ma care kubay no-din à partir de 21h. Yaadin mo no, hala iri ga ye ga ka konday kaŋ ga ti araŋ wane fooyaŋ fooyaŋey wo. Niger dooni kay, i na care margu. Lalle ay bay i dira i windi, i windi kwaara ra, i di mate kaŋ iri Niger laabo ga hima nd'a. I di kaŋ laabo a sintin ga ziibi. Boro kaŋ na nga piya waati hã ma furu. Boro kaŋ na nga singom ize day da feeri a ma furu. Yaadin, yaadin ziibo day go ga ba, kala a go ga to nangu kaŋ ziibo ne a go ga te se lahani, a go ga dooriyaŋ candi, a si ga hari hanno te day iri Niger laabo ra. Wo-din ma ga no iri Niger dooni koy wane yaŋ i na care margu, i koy i goro, i laasaabu, i ne to, ngey mo yaamar fooyaŋ cine no i ga hin ga te iri Nigériens se, iri laabiizey se, kaŋ ga naŋ i ma ye ga ka ngey lakkaley ga, iri ma bay day kaŋ piya waatey wo kaŋ iri go ga furu, singomey wo, hay kulu kaŋ day no iri go ga furu, iri ma bay day kaŋ iri laabo no iri go ga salaŋ, hõ manti boro fo laabu. Zama iri laabo wo iri laabo no. Da a dooru iri no, da a kaanu mo iri no, boro fo mo si ka ga hanse iri nango ra. Wo-din ma ga no i koy dooni wane ka, i ne, ni ma ni habirjo sambu, iri ma iri laabo haabu. Iri ma koy ga fondo din gomdo hala iri ga ye ga ka ne wo saliyaŋ fo ra din. Sola Shaibu Haruna. Boro kulu ga bay ne may ziibi, zama seefi say no care margu. Iri ma tun ga care kabati, iri ma koy laabo haabu. Garin ɲaŋey cikin ɗauka, duk ku zo mu je sha. Kowa da tsintsiyar tashi, don garin ya zama samsam. Ay wo kay bay si kanda birji ra, to no ay ga du kaŋ ga haabu. In gaskiya ta Allah ke, garin Ɲamai na da waani. Lokkoley banda fisi no, ŋwaari neera go fisi boŋ, koy jinay koyey fisi boŋ, boro kulu kaŋ na ŋwa ga te doori. Samaariyey go ga hananandi, kwaarey hanan kuray ga beejandi, amma hunkuna laabo ga ziibi, danga mate kaŋ borey biney ziibi, borey waati kulu i go ga dooru, i si ga bay mo kaŋ ngey day no, ziibo kaŋ ni go ga mun hunkuna, suuji nga no ga te ni se diya. Ma si miila da ni hay fo fura sinda taali. Da ni furu boro fo fura ga te ziibi. Iri go ga ziibo margu, kwaara kulu mo go ga fumbu. Iri ga ham baanay se, iri ma iri alhaaley barmay. Boro kulu ga bay ne may ziibi, zama seefi say no care margu. Iri ma tun ga care kabati, iri ma koy laabo haabu. Garin Ɲamai cikin daura, duk ku zo mu je shara. Kowa da tsintsiyar tashi, don garin ya zama tsaf-tsaf. Taali fo no a ga te, da ni na ni windo ra haabu, windo ni mo haabu, ma si Saytan ga du ga wa doori. Tsafta muke so domin mu kare kanmu, don shi ne za mu yaƙi salate. Kuray jarey ga bakarandi, go ta si ne fo si. Haro ma kay i windey me, soborey ma ka ka care margu. D'i ne bangu mo i ne soboro, d'i ne ziibi mo i ne doori. Soborey ma koy ka zankey nama, baaniyo ma zankey wi. Zakara ya koka kaji ma na nan na jara, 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 jara. Mata na murna, yara ma na nan na murna. Abun yana sha'awa, manya sun hito musu shara, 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 shara. Toi et moi et vous et eux, mes chers, cette action nous concerne tous. Boro kulu ga bay ne may ziibi, zama seefi say no care margu. Iri ma tun ga care kabati, iri ma koy laabo haabu. Garin Ɲamai cikin daura, duk ku zo mu je shara. Kowa da tsintsiyar tashi, don garin ya zama tsaf-tsaf. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes, citoyennes, citoyens, agissons en patriotes. Si Chacun balayeur devant sa partie. On évite de tout jeter de la sortie. Nos caniveaux ne dégagent plus d'odeur forte. À personne, nous ne rejetterons la faute. Cette terre, cette ville, c'est la nôtre. Tous un effort pour la rendre propre. Allons, allons, 'yan kasanmu, 'yan Nijar maza har da mata, 'yan département duka taso don mu je zuwa shara. Labaran yawan sin da talka, wala nooru koy war ma hangan. Iri kulu ma koy fisay haabu, iri ma du ka wa doore. Ni daw hello, ku zo mu je mu yo shara, domin mu tattare santé. In ana batun tsafta, za a yo batun lafiya, ita za ta sa gari haske, sannan ta kori cuta kuma. Tilaberi borey wa tun ga haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Dozu borey wa dooza haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Difa borey wa Difa haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Maradi borey wa tun ga haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Taawa borey wa Taawa haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Agadez borey wa tun ga haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Ɲamay borey ma tun ga haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Tilaberi borey wa tun ga haabu, kwaara ma du ga ka sap-sap. Mu je zuwa shara domin kasanmu ta yi haske. Nizer borey wa tun ga haabu, laabo ma du ga ka sap-sap. Mu je ga ka sap-sap. Mu du ga ka sap-sap. Madalla, wa tun iri ma haabu, iri kwaara a ma du ga ka sap-sap. Ay ga tamma fondo wane, a furo hay kulu kaŋ ga ti laabiize kaŋ go ga hangan fondo wane se, iri ma tun iri ma iri laabo cina, zama iri laabo, iri laabo no. Boro fo mo si ka ga cina iri nango ra. Iri fonda goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi araŋ do. Yaadin mo no, Abdou Nasser, yawa, Abdou Nasser Sidibe ne kaŋ neewo Yantala, ay fonda goy da saabuyaŋ, ay go ga tunandi a do, ay manti no ra sijiri wane day. A go ga a gomdo, hay kulu kaŋ ga ti famille Jallo, salaamat se ni ma ya-cine ma ga, ngey mo ay fonda goy da saabuyaŋ go ga tunandi i do. Yaadin mo no hay kulu kaŋ ga ti INIM institut, i wane élève, ngey mo BEP 1 niveau moyen izey no, ay fonda goy da saabuyaŋ go ga tunandi i do, ay manti no ra ngey mo sijiri wane i ga gomdo. Ay mana diraŋ Kader Eto ne kaŋ no-din Lazare, ay fonda goy da saabuyaŋ go ga tunandi ni do. Musa Abba ne kaŋ no-din Lazare, ay mana diraŋ Adams ne kaŋ no-din INIM, ay mana diraŋ a ga. Abdou Karim ne kaŋ nangu kaŋ a go, ay fonda goy da saabuyaŋ go ga tunandi a do. Ay mana diraŋ Abdou Rachid Bankita ne kaŋ no-din Dar Salam, kala a ma koy SOS village d'enfants. Layla Seydou ne kaŋ no-din INIM, kala a ma koy no-din Riyad, ay fonda goy da saabuyaŋ go ga tunandi. Hawa Seydou ne kaŋ no-din INIM, nga mo hala ka sohõ iri mana di a ga, kala a ma koy no-din Lazare, nga mo iri fonda goy da saabuyaŋ go ga tunandi i do. Khaled ne kaŋ no-din Bobel, ay mana diraŋ Abdou Malik tennisman no, a ne kaŋ no-din Bobel, nga mo hala ka sohõ plaque no ma, ay fonda goy da saabuyaŋ ay go ga tunandi a do. Hay kulu kaŋ ga ti niveau moyen, première année, INIM, ay fonda goy da saabuyaŋ ay go ga tunandi i do. Yaadin mo no iri koy ga di artiste wane yaŋ kaŋ na care margu, i ne ngey ma laabo haabu. Iri ma ka koy ga di groupe kaŋ yaŋ daŋ gaskiya artiste tugarey ra, ngey mo boro yaŋ no kaŋ i wo ngey album bo soola, album bo kaŋ se i ga ne Esprit de maturité. Wo-din ma ga album bo ne ra, iri koy ga di fondo fo kaŋ ga beejandi fondo wane. Kaŋ yaŋ daŋ gaskiya borey i koy goro no, i di kaŋ iri naamey i go ga daray moso-moso, wo-din wo cimi no, iri naamey i go ga daray, lokaco no kaŋ go ga koy. Iri ma koy ga fondo wo-din hangan hala iri ga ka ne wo Suleyman Fora Shebu Haruna. Lokaco go ga koy kaŋ yaŋ daŋ gaskiya. les valeurs fondamentales, les hommes, l'écriture, la société perd son équilibre, elle n'a plus la même culture. Les temps changent, la vie change, les hommes avec. Dans le temps, on gagnait nos vies même sans kopeck. L'amnésie de l'homme le pousse à l'irrationnel. Sa phobie est illuminée par le passionnel. La famille n'est plus sacrée, on la banalise. Les amis ne sont plus soudés, ils se stigmatisent, se diabolisent, se calomnient, se gargarisent. On n'a plus en commun les mêmes visions, les mêmes valeurs, les mêmes principes, le même idéal sociétal. La société s'effondre, pourtant on est hal. Lokaco go ga koy, naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy, naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy, naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy, naamey mo kulu go daray. I ma ne kayna nda beera konna care. I ma ne kayna no na beero kosu. Zankey go windi fo, i si ŋwa tu fo. Ga hadiizey ma ngey naamey yeeri. Hasay zonda hawayze ni si care bay. Ni ma ni izo hay ga ye ka konna. I ma ne dottijo nda koto tira. Hiijay way handu fo i hakko kulu fay. Way hiijo ka bi ciino hala hay. I ma ne nduɲɲa no barmay, nduɲɲa wala mana barmay, borey haalay no ka barmay. Wayna go tun, a go kay, yaadin gariyaŋey ka barmay, hey. Ina za ki da mu duniya mai tahiyar hawainiya. A yau tarbiyya ta yi wuya, al'adunmu na ɓacewa, biyayya zuwa ga manya ko zuwa ga uwaye. A yau duka komi ya hice, ta waɗi, ta waɗi ne. To dole sai mu waiwaya, ina za mu da wannan halin. Mai kyau mu wuce, mara kyau mu yada shi. Lokaco go ga koy, iri naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy, iri naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy, iri naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy, iri naamey mo kulu go daray. Lokaco go ga koy. Madalla, lokaco a go ga koy, amma iri wo kay iri ma si ta iri naamey ma kom iri se. Za kaŋ da iri naamey kom iri se, boro fo naamu, nga no iri ga di. Iri fondo goy saabu iri go ga tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga sijiro ne hangan kaŋ yaŋ naŋ gaskiya day, i wane albumo kaŋ se i ga ne Esprit de maturité, kaŋ ne ga koy jine, i ga koy ga te, kaŋ ga ti a wane vernissage, a ra no fondo wane go, lokaco a go ga koy, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo. Borey kulu kaŋ i na lakkal, i na suuru daŋ ga sijiro ne gomdo, iri fondo goy saabu yaŋ, iri go ga tunandi i do za kaŋ araŋ go ga di araŋ wane poste télévisionŋey boŋ, kaŋ iri wane lokaci wane day, a go ga iri gullu. Wo-din ma ga mo, iri hima ga gaayi, za kaŋ lokaci wo, lokaci no, da lokaco bisa mo, a manti lokaci. Wo-din ma ga, borey kulu kaŋ na lakkal da suuru daŋ ga iri gomdo, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi i do. Hunkuna borey kaŋ ka ga di iri ka ga sijira wo tunandi, no-din haray régie do, iri gonda Shaibu Haruna, directeur de programme mo nga se i ga ne Mummun Iliyasu, montage do haray bora kaŋ go ga ta sijiro wane araŋ go ga di hay kaŋ ga ti araŋ wane YouTube boŋ, nga se no i ga ne Almustafa Amadu. Ne wo Silen Fora Sisi ka Césari, araŋ waati kulu coro araŋ dumi coro ay se no i ga ne Hassan SOS. Caméra do haray iri gonda Ali, nga nda Ibe le caméraman, ngey no ka ga di iri ka ga sijiro wane toonandi kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Amma iri ga araŋ naŋ da fondo fo, fondo wane a mana fun iri se kala no-din, groupe Yana. Nana Ayubu ɲa, nangu kulu kaŋ Dandi borey go, fondo wane day, ay na sambu i se, May Hilahili fondo, da no iri ga sijiri wane gaayi. Ne wane ga naŋ araŋ se, iri ma care kubay, mercredi kaŋ go ga ka, alarba kaŋ go ga ka, nangu kaŋ iri ga ye ga kande araŋ se sijiri fo, nangu kaŋ iri ga ka ga faakaaray mo da artiste fo, iri alhaali yaŋ iri go ga tunandi araŋ do, day kaŋ iri ne araŋ se hunkuna iri ga faakaaray da iri wane yaw wane mo kaŋ day, a mana du ga ka, Irkoy ma te mo baani no. Sijiro ne day ga ye ka araŋ se jumma haney, za guuru 6 4, za guuru 5 lasaabay kala a ma koy guuru 6 lasaabay, 17 heures koy 18 heures no i ga yeeti araŋ se jumma hane. Yaadin mo no araŋ ma iri page Facebook gana, araŋ ma te @rythmeduniger.fr, @rythmeduniger.fr. A si araŋ se tuguray ra mo, hunkuna wo kay, à partir de 21h30, ay wane 21e anniversaire, jiiri 21, kaŋ Orchestre International i go ga soola, a ga te no-din Complexe Tafadek. Iri go ga iri baakey kulu burɲay, à partir de 21 heures no-din Complexe Tafadek, ne wane ga ne araŋ se, haza wassalam.